Heyrðu Bjarni, maður myndi halda að vera komin ágætis spenna svona í garðbæðing almennt. Já, nú tveir sólarhringar í þetta núna og hérna, við erum bara orðnir spenntir og hamast að undirbúa okkur fyrir hennar leik sem alla dreymir að komast í. Ertu hræddur að þín leikmenn verði of spenntir? Nei, það held ég nú ekki. Ég held að sé nú komin ágætis reynsli í þetta lið og við erum bara klárir í slaginn. Það var svona aðeins fjarað undan einhverju deildin eftir við komast í innan úrslitaleika og menn eitthvað verið að hugsa of mikið það? Já, sjálfsagt. Það sjálfsagt eina af skýringunum en það auðvitað ekki gott en ég ætla þá að vona það að allt sem að miður fór í þessum leikjum það birtist þér í allt öðru formi heldur en þá. Og garðbæðingar eru orðnir spenntir, eru ekki upplifað þetta áður? Næ, ég held að það sé bara gríðaleg spenna í bænum og ég á vona á miklu fjölda á garðbænum á hann leik. Og mikill stuðningur geti gert ykkur svona gefið munum? Já, við þurfum á öllu að halda, klálega. Hvað þurfum við svona að varast í KR? Við þurfum bara að varast bara sóknarlínuna þeirra. Hún er öflug og svo náttúrulega bara að varast þessa stemningu sem í þeim yfirleitt. Já, við erum ekki verið að gera svona barnaleg mistök aftur á vellinum, ertu búin að vera að fara eitthvað yfir þetta? Já, við erum búin að ræða þau mál og fara vel yfir það, þannig að það er vonandi bara verður í fínur lagi hér á laugardaginn. Hvernig ætlaði það að hátta ykkur undirbúningar, hótel og allur bakinn? Nei, það er ekki, það var ætlunin en því miður það tókst ekki, það er svo mikið að ferðamönnum inn á Íslandi. En er kannski ekki fínt fyrir þessum menn að vera bara í sinni eigin rútunni? Jú, hvað gera þær þeir eru atvinnumenn? Alla þær þá að vera heima hjá sér líka? Nei, svona þetta fyrst að geta sér þeim prófa þetta flestir hann eða kannski gott fyrir að halda áfram þessu? Já, það getur líka verið, en ég hefði nú kosið af að fara með lið aðeins út fyrir bæjarmörkin og koma ferskir í leikinn, en þetta verður heima tilbúið hjá okkur. Og þú lætur svona ekki trufla það? Nei, alls ekki. Takk.